sabi bukas. Sabi mo, Mer? Bukas ulit. Ah. Ba, pumukpok ako ulit bukas na. Nabilis panda. Pinupukpok dun eh. Nakayanan namin eh, oh. Ipis. Sarap. Oh, ligi oh. Ligi. High blood. Sarap. Bakit? Oo, lang yan, high blood. Bas, tira pa ba? Minsan lang eh. Wow. Lagi kang health conscious eh. Bas, tar mo bas oh. Pagkain sa Qatar. Bukas naman yung usog ka na bas. Taob. Na high blood ah. Paalala. Hindi mo pigilan ah. Hindi naman robot.